खुलुमबाय का तावके बुक्सनो तिनी आं नरंग दीपक एंटरटेनमेंट यूट्यूब चैनल तावके बुक्सं तिनी हाय नरंग थानी नांगुगुइ तंगमानि ओ जरावो जे कक थाइरक अबनो तुइनो साकलायनानि बागै हाय नरंग थानी जरा नाय फाइबिका तावके बुक्सं नरक ओ भिडियोनि पुइलानि सिनि पाइथक जरा खालोगै नायनानि बागै चाइटक दि तामोखाय मिया जे बुबागारानि मथा आसाइमानि फाउंडेशन देवो जे लाइव भिडियो काइसा फाइ कक सापाइमानि आकोगो कोबमा borok je kobangma comments kobangma kok thairok tamo wanjui tamo tiprasa tamo kobangma bosong ni borok tini tiprasa ni bisinguino baksa bubagarano negative bansogoi sanai tongkha baksa ba positive comments khanai tongkha abno tuino bistarito tini ni kok toma sukroboi saibu jilani bagoi chaitoganu taute buksong norok halokdi te comments kaisadi o kogrok pusujra toi kaha munai nor buwan chukdi fisaro bubagra mia kaisan kok sawo 2025 bosor kotal faikya kisa hambia bukhang laimani sung joli laimani wala laiman no ya karei kisa nor kothana ni chaitokdi hamja gainani chaitokdi sakni borok bai sakni borok o kokno pusujra bujnai bujika saimeya kintu o kokot tofano bubagarna asukai attack khaileka biang thanga geta tiperle biang thanga tiprasani ekor land right of biang thanga tagwa masimaya hinik khana ubule okte buksong obo hai laisini tiprasani bisingu tiprasa rok tabo rajniti thungnan bagai khobangma facebook live rogo social media rogo nukjagui tongo bonono ang norno clear khainai kisa nari takte buksong bubagara tabuk je game thungnan naimani abo norok bor saimano kahamkan saimano kutal ko gya agi ni simino o hawo buini bosong fatrahani phayoi illegal babe sini borongno thungsuka o thungmani tawbu thungui tongo bubagara moi mansugya ko sai mansugya ko thungui tongmani norok bunugui tongo saibu man age sabo tongo thungman no mukturi man nai kebu maya age o thungman no kebo palta game dekhaiman no abo kaisa suruat khainani bagoi abo nung ang jotosi chaito mongtangna nangai borokni je game plan fatrahani phainai raiders etikai oro sini ত্রিপুরা হাও ইলিগেল ভাবে টং টংনাই রক বরংনি গেম প্লান নিবাগৈসি অব দিল্লি রক কেন্দ্রনি সরকার অবু গসি আঙ্গুই টং আমকাই পপুলেশন বরক বাঙ্গি টংখা আ জিনিসনো কাহামকাই বুজিনান চাইতো অবনি বাগৈনো নং আং ন খাগনাই টিপ্রসানো ডিবেট খাইনাই বরক ডিবেট খাইoi সুংনো অবা হাইকাইনো হগি পাইবাইনাই aboni bagoino bukhao jitchinangdi krakngdi hanchangna chaitok di kebu yaji surui nong politics mileage na oi jehara asugoi okpungnani abono bondo khaidi tini kok am jot public no kucharnai je leaders rok obai ke sungo debate khai tongnai logitari di please logitari di norok public rok si parao meeting khailadi neta rok kebu aitoi tini ni thangnai kebu cpm gmp ni thangnai kebu bjp janajati ni thangnai tono borok debate khainai parao thangoi chin digiji phaidi sungsi sujug subida rinai hai rinai hinoi sanai taukte busong norok jotto bai ni militong di kentu sung thanchang nan nango abosi obo hai kaisa koiso leaders tongo borok yang nikok yang tonnai do yang lama kerui tei kerui musaya manung yang tomani nok mayang tomani kai boko suman neta rono oversal rohajak bli neta montri rono sung rohajak tamil sok paya hinui parani o je pekta neta leaders ni guri tongnai nongno ei borok si chungno kurisramu o para rogo masamang nui leaders ni gosi tongnai rono si norok jotto milewoi thancha kaioi boycott khaidi borok jagao sasugui fight to be maya leaders neta montri rono phunugui maya lama lamtrim rok amor somisya rok tobui kok saimaya aboni bagoino erokom mungui tongo oktai busam tinini kok thairok hungkai beleken norok abo bujinani nango sung thungjakmani obo heken thungjagui tongo tabuk sini tripurani jen buini bosongni leaders neta rok borok direct Amit Shah tei barni pm pradhan mantri sono onek sin tiprasani bamia sabu শুধু ওয়েস্ট বেঙ্গল নি বরক বসাবো ওয়েস্ট বেঙ্গল নি বরক বো ত্রিপুরানি যে খাংরাই রংনো সাপোর্ট খাইও বরক মিলি ওইনো কেন্দ্রও সাও আমবাগনি ওয়েস্ট বেঙ্গল নি বরক ত্রিপুরানি কালচার ন সাইমান সুনো খাই যতনো সিয়া হিনি সাও পূর্ব খিনি মাংসি সাও বংমা বরক আং আবাই সামানি খানাকা ত্রিপুরা হাও ত্রিপ্রাসর অঙ্গা জঙ্গলি মুংসা সিয়া বরং থকি থগু আমতি হিনই তাওবো থকি টঙ্গু চিনি বুবাগারনো পয়েন্ট থকি টঙ্গু আবনো কুবুই ওয়ানসনানি চাইতুকদি কিন্তু ও থকি মানি ইয়াংনি ইয়গদান হিংকাই রাক মাংনাই থানসা মাংনাই ইয়াসি মাসুর গলাক ত্রিপ্রাসা বি ত্রিপ্রাসানো যে কাইসা ইয়াসি সুরলাইমানি আবনো বন্ধ মা খাইনাই বন্ধ খাইনরক থানসাও জি ফাইনানি nangnai jesa kai pano sung buskango krak ngoi sung semifinal sini edisini 20 ta seat kai 20 ta seat semifinal krak kai nargoi ma kai tei mungsa nanya taukte boksong obonosi wansukti abo baino sung saidama Nitish Kumar song Bihar ni Chandrababu Naidu song tabuk borong yakungbai sarkar toli tongmani NDA hinoi BJP rok
sini Tripura obo hai sung kingmaker mani bubre buji kingmaker ngui tongmano sung Tripura sarok o kingmaker nani bagui se saitok di dalali tang di ang jonojati ang GMP ang ST Congress ngui dalali tang di isa misa saya rok ngui mano kha koi mani rok bondo ma khainai pus mai ang ngui kha koi ongkhor thangmani rok sayang nai bonu logi sirina nungnai pus kotor jinisya nung 5 bosor pus man firano tam khaiman nai khaimaya thansa tongkale mungse mungsa thrum tui mano jotto Tripura sani bagui si wansuk di nung kaisa pus ni bagui wansungma ba ingya o kok no si ang tini kasanani phayo Bubagaram je yaji suri kok sai tongai rok please norok obo hai bondo khaidi Bubagara direct no sai tongo in khepini bisingo obo kaisa rajniti moholo Bubagara kaisa kok sargoi rikha o kok bai judino e koekdini bisingo Tripura sani bagui je Bubagara samani manja hangkai busango next rogo naipidi boba hai kok sapino Bubagara Tripura goro mungi thangano Tripura saro goro mungi thangano Tripura sani man thai je sakai pano adai khainai abo norok guarantee tongnai Bubagara ni bising tinu phainai norok kisa khalok nan nangnai te kisa man nai singnai tautai busong ake o video norok share khaidi ano support khaidi tamo khai Bubagara ni logi tongnai rok rangni lup mungi phan mano norok hamjaya phanungni mano kento Bubagara obo haiya Bubagara bonayo na kuno MLA seat nango MDC seat nango bo kuno minister post nango kuno post nangya Bubagara turu Tripura sano simi bansirina ni bagusi Bubagara saito guitong wango borong ni bagui sakana ble bo raja haiken tongnai Bubagara bosong Bubagara haiken tongnai kento bini poribar ni borong ni mano haipan bo kuno pus naya to phanu Tripura sa mathang thu Tripura sa banchi thu hinise Bubagara samung khaitung please norok kebu obo hai buka hamya bai Bubagara nasuk chairok tawan sukdi yasi suri kokta sadi bangwa borok ang nugui tong social media rogo comments rogo CPM ni busaka sini buku patal kinani dol pintu de bama hini borok yasi suri sai tong bank thaka ni geta Tripura prasa kot bank thaka abeka tuyo thangmai ka rok ni lasimung relay tong ka aba heke lasimung rikhai abo te busi buinisi benefit ngo patal hani phainai raida sa etoi 10 ni benefit ngui tong abo norok sia busika de boba heke sanan nang social media wo abo no si surungaradi man kakai BJP Rok no si kotok di tamni bagoi riya rinansi nangna hini si kotok di tamo nung jonojati khaine ke Tripura sa adiba jonojati khaine be saimano sini Tripura sani bagoi marinai nung IPTP khaine ke saime adiba sini Tripura sani man ta sok tai marinai haikai sungong khori phainai o kok si sadi ora Bubagara no yaji sulaiba Bubagara no yaji srinor ni tamung nai ekmatro nung pus simi kaisa man nai montri ni pus ba MLA ni pus kaisa man nai kaisa paro member khaina ni bagoi pus man nai amsubai sara Tripura ni Tripura sarok kaklai jagi tongman no norok wada wansuk di taukte busok khas sinani khaidi hainu social media o buhuk tong ni kok rungman bai kok sapai kai unya norok kaham tong di tei jengman tang kha aba hairano pok di tei o drugs numa rono bondo khaidi hamya lamo buhimi tama rono bondo khaidi bondo khayoi busango kha kufur bai khai logirina ni chaitok di thansang di abose noroni bukhani share khaidi sanani musungkai kahano tui sadi kaisano hingchata khaidi angabon nayo ang norono chapano nukjagoi social media or jot tono na hamjago bo angkai sanani bujonani bagoi se phayo kebono ang hingsa khainani bagoi phaya norok jot tono tui dolnani khaidi leaders rok kori khai bungya leaders rok nango kaham leaders sungdi tui dolnani kurungdi abosi norok kaham tongdi susto tongdi o video no je majak share khaidi hinui tinin bagoi jot tono no baikha